tug mab poob nrov toog qhov no thiab na. No mab ne, tus no mab toom laj xwb cas dawb ko tw thiab. Ko tw dawb paug. Teb ntsoog tag nrho. Mab na, saib, rov qab tua dua tus tshiab na. Saib na, tag tsis nco qab thaij thaum lub qhov muag ci cuag hnub qub na yog. Tus nyob saud na, nyob saud tab sis cas tsis saib qhov muag tuaj li. Tuaj mas tuaj. Saud na. Nrov poog rau, yog poob lub tsam no. Dai zus dai zus dai zus los lauj. Khuv saum as. Poob lawm ntag, poob lawm ntag. Poob tod. Peb saib saum tus luaj cas. Poob qhov no xwb as. Ntxim tus me me. Nyob sab daim nplooj no sab nrad sub. Ub, tus loj tiag tiag koj niam, tus me me os. Tus loj tiag tiag. Luaj yam tus pas tas ib tua pem, tus pem luaj yam tus no ntag. Tib tug mas dawb paug xwb. Loj tiag, taub hau dawb paug xwb tus no. Ub, loj tiag, taub hau dawb paug xwb tus no na. Loj tiag tiag, raug peb plaub teg diam li os. Paub tsawg teg li os. Thev tas, tau ob tug, tug mab thiab, tus wb tua tsis raug pem luaj yam tus no ntag. Tus kuv tua dai dai pem khiav saum ub na. Npaj saib na, rov qab tua dua na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, nrog peb noj nqaij nploos na no na. No peb mus tua tau tug nploos los na. Ces cov no yog tawv nploos na. Tawv nploos ci peb coj los noj nram tsev na. Thiab quav iab nploos kua txob peb noj lom zem tiag tiag na. Nrog peb noj na sawv daws na. Ho me ntsis cawv ntxuag thiab mas. Ub, qab tiag tiag na, nrog peb noj na. Na, tab tom yuav los noj nqaij, noj tawv npua teb na. Ntawm no yog tawv npua teb ci, noj nqaij nploos, noj nqaij nploos twb tsis tau tso tseg na. Ces tawv npua teb ntxiv. Seb, cov mov no tsis noj ces muab txawb hauv tag yom. Sawv daws, thiab cov no yog nqaij npua teb, tawv npua teb. Cov no yog sib dag muab cawv ntsej mov noj no na. Koj ntwg tod siav thiab mas. Ntwg tom koj los thiab. Saib na, peb noj na. Noj li no na, nej tseem siav tus no thiab. Phooj ywg coob leej tuaj nrog peb noj thiab qab na. Cov no yog nqaij nas ci. Noj no mas qab tiag na. Peb cov kwv tij phooj ywg na, tuaj nrog peb noj ua ke na. Noj tawv npua teb noj na. Saib, tab tom noj. Ub, qab tiag na. Qab tiag tiag. Nrog peb noj tawv npua teb na. Cov no yog npua teb, npua tom hav zoov na, tsis yog npua teb na. Peb noj ces ntxuag cawv ua ke kiag li ntag na. No ces lom zem tiag tiag na. Nrog peb noj phooj ywg, tsis tab tom txhoov na. Tsis yog, luag hais tias cov qoj tsis hliv kom ntau, hliv kawg luaj cov nqaij los. Tus noj mov li cas los muaj na. Twb ho pom los nrog peb noj kiag os phooj ywg, lom zem kawg na. Noj qab tiag tiag, noj no ces yeej noj qab heev li na. Neb tuaj los tuaj txog nyuag lig me ntsis thiab, twg zoo twg. Saib na, tus dab laug no noj daim loj kawg, ib leeg noj no tawv npua teb na. Peb sawv daws noj ces noj tawv npua teb tsis qab ho kua quav nploos nrog tib si thiab. Yog qab heev. Noj ci. Tus no yog nas ntsooj no na, lawv hais li ntawd na. No na, no tus twg nyiam noj los noj na. Los cov phooj ywg kub kawg sub yog. Kub tiag tiag. No na, no tej noj si na. Ua siab ntsws mas siab ntsws liab npua muag lauj. No cov no tib si. No tseem tsis noj los yeej qaug li hos hnub no na. Noj ib zaug noj ntev ntev lawm, rov qab noj dua. Koj muab kuv qhov ntiab puas tseg lauj. Yeej khaws li os. Tsis tau, tsis tau hov. Rov qab hu tsis laib na. Tsis tau, tsis tau. Xeem Cas lauj, tib si na. Zoo siab thiab kuj yog tuaj nrhiav tshuaj qab los thiab yog txawm ho tsis tau dab tsi no los kuj tsis ua cas. Tau lawm, peb twb tau ntau li no na. Tshiab los noj li no los kuj yog zoo siab kawg ntawm neb ob tug pha maum. Yog pha maum nkaus xwb tsis yog maum pha li na. Yog paj yeej tseem ho nqa tau ob daim tau. Ua yus poob kiag hauv no lauj. Poob los kaub mov. No yog sab tes mab, sab tes mab, nqaij mab thiab nqaij liab no hauv no na. No peb sawv daws noj kiag. Noj tiag tiag. Noj nqaij liab tas, noj tawv npua teb, nqaij nas, nqaij liab, nqaij mab. Hais no tsam ib ntsis pub thawj lawv tsis caw lawm yom. Hais tias mab ces ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Noj mov thiab thaij no rau nej sawv daws saib xwb, sib ntsib dua lwm zaus. Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no peb los noj los li no, cov no yuav tsaus ntuj thiab ces peb noj li no, haus ib nyuag pas cawv kom txhob mob mob ceg lwm zaus peb rov qab mus yos hav zoov tau li qub no thiab peb rov qab tau noj li no na. Ces peb ho los noj li no tso tseg, lwm zaus nrog peb rov qab mus noj dua na, thiab mus yos hav zoov dua.